Mujumbe wa bunge ya North Mugirango Mosikicho ashinyamoko na ralitukulia lero nikanyaraka kubwatoka chipasari chisaini chishiringi milioni 50 na isato ekyo kigo kigokonya abarakigwa kurwase bunge yo asikogendereria amasomo abo muri kitofatiga Disemba na rero twarangalia roboti urwase njera yoboikirano. Omubunge w'ebunge ya North Mugirango Mosikicho ashinyamoko nigorit kuria rero arao muyiga wokubwatoka chichaki chechipasari cha masomo chebunge eyo asomwaka oyo ekyo chisaine chimilioni 50 na isato. As a constituency eito tubwate basari ya 63 million eito wente ko abana baitu bagasoma secondary schools, day schools, boarding schools, abagasoma colleges amona universities. Mwana ne bwens o apply le fue basari o ichelia form huwa anapata basari. Abaga mbale na bangina mbale bataiwa apply, lakini they will be the first ones kwenda iskari kote wana to apply chipesa njikole chichiti. That is the problem we've had. Okwana ase skuru yoboroso ya Nyamauro egotoka ewodi ya Itibo nigo omubunge uyo arekana gotagokiwa kubwatekana numubaro omokebwa borokiwa bwo basoire ase skuru ya secondary ya Nyamauro abo bagosomba se grade ya 10. Skuru chitu chigukwa asengencho yoboteneneli botari obuya. We cannot nende ndogotora sababu ende yonsi eskuru ne yegoro kunyamauro egwendo gutwara abana funsi abange sana no bono up to now mpaka nane kare president ata ebile na abana baende skuru abwate uniform sata kore atabwate una they have only attracted 11 grade 10. Nonye nigo omubunge uyo nigo arireira yogochia kwerwa na gochisira eskuru ya Nyamauro neria ya Nyasio wetirase ogocha wakanira aborki wabonzi abo baraje gosoa ase skuru echiga ibere efisi emyaka ibere. So eskuru ya Nyamauro we are leaving 1 million Kenya shillings. Hapa tutatoa hiyo 1 million na huko Nyasi Torunaro 1 million elinde abana bali bako ba registered ororo bagende ba registered tutalipa fees toangane fees umwako no mwakonde elinda bani tubakole basoma. So the first 200 kids I'll pay fees once Monday mpaka bakole school. Aina maozi na mwe elinde na itora amu school gurubondali ega asi amona bali wakora ega asi tambota choti nyamoko na baitaine kobi tambota choti nyamoko na baitaine. Kingo reporter Getembe kuroiga ase skuru yoboroso ya Nyamauro eyegotoka imeye wodi ya Itibo ebunge ya North Mugirango county ya Nyamira. Jeff Atigad Gisemba.